Аԥсны аҵара аминистрра аԥшьгарала сынтәа раԥхьаӡа акәны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны имҩаԥган ҩ-маҭәарк Аԥсны аҭоурыхи агеографиеи рыла ареспубликатә еицлабра. Ас еиԥш иҟоу аицлабраҿы рхы аладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә ашкол хәыҷқәа. Леон Аҩбатәи, Қьелешбеи Чачба, Нестор Лакоба, Владислав Арӡынба, Аԥсны ихьыԥшым зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра ашьақәыргылара иазықәԥон. Аҭынчреи ахьыԥшымреи ирзықәԥоз абиԥарақәа. Урҭ рыԥсы шәмырԥхашьааит анырҳәоз аԥсуаа изызкыз иахьатәи амш иаҵагылоу аҿар реилкаара акәын. Шәара иахьа шәыԥсадгьыл аҭоурых, шәыԥсадгьыл аҷыдарақәа рдыррала инашәыгӡоит ахьыԥшымра амҩа. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, шәырҵаҩцәа, мҩамш ақәҿиара дуқәа. Аконкурс алахәылацәа командацыԥхьаӡа ирымаз аамҭа инҭагӡаны агеографиеи аҭоурыхи иазкны раԥхьа ишьҭаз азҵаарақәа рҭак ҟарҵон, анаҩс аӡбаҩцәа ирызықәдыргылон ахәшьарақәа. Ҳара даараӡа гәык-ԥсыкала ари аҵара министрра абас иҳаракны имҩаԥырго ахәмарра ҳхы алаҳархәит, излаҳалшоз ала ҳҽазыҟаҳҵеит, иахьа агәаанагара сымоуп, зегьы изыхәҭоу имҩаԥысуеит ҳәа, ҳахәыҷқәагьы аҵара ибзианы иҳаракны иаадырԥшуеит ҳәа агәахәара ҳамоуп. Аҵаҩцәа ас еиԥш иҟоу аицлабра даара иазҿлымҳан, школцыԥхьаӡа иахьынӡарылшоз рҽазыҟарҵеит. Ҳара ари аицлабра даара ҳазҿлымҳан, даарагьы иаҳгәаԥхоит уи аҽазыҟаҵара, ҳара ирацәаны ҳаҿын, акоманда зегьы рхы ибзианы иаадырԥшит, зегьы ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аизара хықәкыс иамоуп ҳтәыла аҭҵаара аус ахәыҷқәа гәыбылра аҭыркра, насгьы Аԥсны аҭоурыхи агеографиеи ишеимадоу реилыркаара. Дамеи Акышба, Рада Гәынџьиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.